kalau saya lihat sih, yang apa ya, industri pelayaran itu agak unik karena sangat-sangat, mengutamakan, safety dan, quality standards gitu. Nah, di situ yang memang kebanyakan dari calon apa, investor pun yang kadang-kadang tidak terlalu, mengutamakan itu dan mengalami permasalahan gitu. Nah, tetapi secara keseluruhan itu sendiri, dari segi apa, lingkup, legal dan segalanya dan usaha, saya rasa cukup baik ya. Maka dari itu kita masih bisa berkesempatan untuk berkembang. Seperti apa sih gambaran industri di sepanjang tahun 2020 ini, Pak Kevin? Kalau misalnya terlihat gitu atau terrefleksi di Bull sendiri nih, karena kita kan tahu di tahun 2020 ini masa pandemi, beberapa industri berdarah-darah begitu ya. Nah, seperti apakah kalau dari industri pelayaran sendiri, Pak Kevin? Ya, kami bersyukur karena memang dari dulu strategi kami adalah sangat berfokus untuk bisa menjaga konsistensi kinerja dan arus kas dengan selalu, apa, menghasilkan 80-90% dari pendapatan kami dari, kontrak-kontrak. Maka dari itu, sebetulnya, kebanyakan dari pendapatan kami tidak akan terlalu terefek dengan market mau naik ataupun mau turun gitu. Tetapi karena memang masih ada sedikit unsur yang tadi 10-20% yang memang tidak kita dengan sengaja tidak cover kontrak, memang kita karena beranggapan memang pasar, untuk apa, industri perkapalan secara keseluruhan masih cukup positif. Yang ini, sangat terbukti, sampai yang pertengahan tahun pun juga masih sangat, sehat. Dan ke depan kita juga yakini apalagi memasuki paruh keempat yang biasanya selalu, jauh lebih tinggi daripada 3 kuartal pertama, kami cukup yakin bahwa prospeknya cukup baik. Oke, dari data yang kami terima Pak Kevin, jumlah pembuatan kapal tanker di 2019 ini merupakan yang terendah kalau dilihat dalam kurun waktu historikal 20 tahun terakhir. Nah, bagaimanakah efektivitas logistik migas begitu ya, migas global pastinya ke depan. Nah, ini seperti apa gambarannya begitu? Mungkin yang dialami juga secara langsung oleh Bull. Ya, justru salah satu alasan kami, telah berkembang dan, tetap akan berkembang dalam industri perkapalan ini, terutama dalam oil and gas sector, karena memang, seperti tadi dikatakan, order book itu, malah sudah di titik terendah dalam 25-26 tahun terakhir gitu, apalagi kena dampak dari Covid ini. Maka dari itu dan juga dengan adanya ada beberapa peraturan baru ya, akan masuk mulai dari tahun 2021 dan ke depan, itu semua akan sedikit, lumayan berdampak dengan supply kapal-kapal, di dunia. Maka dari itu, kami cukup yakin dengan, apa ya, untuk, lebih dari 6 bulan ini sangat, positif. Karena memang, eee, tarif, sewa kan sangat bergantung dengan, supply dan demand dan kalau supply seperti diperkirakan akan, cukup ketat, tarif sewa harusnya cukup menjanjikan.